Monrinna assarae lettu issa. De nawedding matinro tekkoro. Nigi-nigi to pura assara, namatinro, lettu issa matinro, mappammanarengngi lasa ujangeng. Narekko to matoa riolo, narekko mangapasedding itu, pasti napakanjaki. Magi napakanjaki? Napakanjaki nappase'na yolo. Nappase oranena, nappase makkunraina. Pake-pake to riolo iyaro. Iye pake-pake iye. Tapake narekko bunga motoki. Bu. Tapakkuli mata. Baru tasappuru arota. Iko bunga motoki. Sappurui. Bu. Meloki missengngi. Uppanna pani baca ya, insyaallah. Namo megi inrenna tauwe, leppa inrenna. Ini dibaca hari Jumat. Ye, tabaca ko Jumat ye. Insyaallah, benneng engka tau. Naseng Puang Taala. Padai loppona bulu Uhud. Egana inrenna. Nawerengngi Puang Allah Taala dalle masagena. Nawedding leppa inretta. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله ما شاء الله. لا قوة إلا بالله. ما شاء الله، كل نعمة من الله. ما شاء الله، الخير كله بيد الله. ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. صدق الله العظيم. Yang kami hormati, yang kami muliakan, Bapak Kepala Desa Limporelau, yang kami hormati, yang kami muliakan, Ketua BPD Desa Limporelau, yang kami hormati, yang kami muliakan, para kepala dusun yang hadir, kepala sekolah, majelis taklim, tokoh pemuda, tokoh agama, imam desa, imam dusun yang hadir pada kesempatan ini, Ketua Ikatan Dai Belawa, Ustaz Sabir, yang kami hormati anak-anakku semua yang hadir pada kesempatan ini, jamaah Masjid At-Tauhid Tanjung Porai, seluruh masyarakat yang hadir pada kesempatan ini. Alhamdulillah, tiada kata yang pantas kita ucapkan pada kesempatan ini kecuali kalimat alhamdulillah. Karena dengan inayah taufiknya, sehingga bisa bertemu muka di tempat ini, bermuajahah, bersilaturahim, sehingga kita bisa berdoa. Semoga pertemuan kita pada malam hari ini adalah juga pertemuan nanti berkumpul di surga, insyaallah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaih. Tadi ketika saya menyampaikan kepada istri saya, "Mama sayang, saya mau ke Tanjung Purai." Kadai, "Magi na mabela ladde?" "De' na mabela." Kada, "Tanjung Priok." "Bukan. Tanjung Purai." Waduh, wasengngi Tanjung Priok. Alhamdulillah, malam ini untuk pertama kalinya saya berada di tempat ini. Semoga dengan silaturahim malam hari ini semakin menambah sahabat. Karena yang namanya sahabat itu tidak ada batasnya. Semakin banyak sahabat, semakin banyak rezeki. Harus kita percaya itu. Dulu ada seorang yang kepala kantor Kementerian Agama, di mana-mana beliau menyampaikan bahwa 1.000 sahabat, 1 juta kawan, itu masih sedikit. Silahkan ditambah terus sahabatnya. Tapi satu musuh itu sudah banyak. Narekko engka na ciddi baccitta, mega ladde'ni itu. Aja na tatambai. Narekko engka siddi bombeta, iyanatu siddi. Jangan ditambah lagi. Kenapa? Karena semakin banyak bombeta, semakin mempersulit rezeki kita. Pene mega baccinna tauwe, pene macipi dalle'na. Tapi ketika sahabat bertambah, kawan bertambah, itu akan menambah rezeki kita. Jamaah maulid yang dimuliakan Allah. Malam hari ini kita memperingati maulid itu sebagai salah satu cinta, tanra appojitta okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika sesuatu yang kita cintai, narekko engka siddi agaga ipoji tu, walaupun jauh, itu akan terasa dekat. Walaupun sulit, itu akan mudah. Seorang orang tua yang mencintai istrinya, mencintai anaknya, mencintai keluarganya, namo bale mabela massappa dalle, itu sesuatu yang nikmat. Kenapa? Cinta kepada keluarganya. Napoji anakna, namo mabela. Saya punya sahabat, begitu jauhnya mencari nafkah, okkoe Papua. Okkoe Papua massappa dalle. Dalam 1 tahun, hanya 15 hari cutinya. Tasseppulo mi lima essona dalam 1 tahun bisa ketemu istrinya. Tapi dia nikmati. Nikmati. Magai? Di sana katanya saya mencari rezeki, ingat kepada keluarganya. Napoji. Begitu cintanya ini, ini sahabat saya, narekko lao lisu kamponna, lisu kampung, dia gunakan betul itu 15 hari. 15 untuk ketemu istrinya, ketemu anaknya. Dan luar biasa. Tasseppulo mi lima essona, siruntu benena, setiap tahun punya anak. Setiap tahun punya anak. Luar biasa. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Sama dengan ketika cinta di masjid ini. Ada orang yang cinta masjid, walaupun bagaimana sulitnya, petta kape, mate lampu, bosi-bosi, maja lalengnge. Biasa makkoro di? Depa na banjir ro, iko banjir toni. Tapi dia tetap ke masjid. Kenapa? Cinta masjid. Narekko poji mabberjamaah tu, walaupun bagaimana sulitnya, dia ke masjid. Taggattung atinna ko masijie. Makanya malam hari ini luar biasa kecintaan kita. Sitengngana ni 10 wenni. Sudah 9.30 kita masih berada di sini. Aga kira-kira yang magnet penariknya? Tidak ada kata lain, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka haddesanna Nabitta yang ini adalah populer kepada kita umatnya, bahwa kullu ummati, sininna ummatku naseng Nabitta, yadkhulunal jannah, tama maneng suruga. Ini berita gembira ini kepada kita semua. Tama maneng suruga ummatku, tanpa kecuali. Tapi depa natiti, engka mopa ko maneng. Aga ero? Makkeda Nabitta, "Illa man aba." Kecuali yang tidak mau. Herangi sahabae. Engka garo tau de namelo tama suruga? Makkeda Nabitta, "Man ata'ani," barang siapa yang ikut, barang siapa yang taat kepada saya, itulah yang akan masuk surga. "Wa man asani," nigi-nigi madorakaika, de namelo maccinrolaika, faqad aba, yenaro tau de namelo tama suruga. Makanya malam ini, Bapak Ibu sekalian, mari kita mencontoh aga kira-kira wedding ipalemba-palemba pole okko pangkaukenna Nabitta, sehingga nanti di akhirat weddikki natanrai Nabitta, "Ummakku ye." Magi engka tanrana? Apa tandanya? Apa tandanya? Engka akkaccioreng wedding irita makkeda iye tauwe umma'na Nabi Muhammad. Jamaah maulid yang dimuliakan Allah, tabe, mari kita ingat-ingat. Mappammula onnangngi, mappammula onna bunga moto'ta, sampai detik ini, aga kira-kira icontoh ko Nabitta? Aga kira-kira? Mappammula bunga moto ki onna. Meloi rampe-rampengeng iya. Aga kira-kira mappammula bunga moto ki wedding ipalemba-palemba, ipegau'i nassuangnge Nabitta? Yang pertama, itu Nabitta mele moto. Ya, utaneki di to Belawae, Tancumpore'e, Limporelawae. Tette siaga toto idi kumaiye? Tette siaga to moto? Tette 5. Iko tette 5 makkekke to moto e, massempajang subuh ni tu tauwe. Nasaba liwa 4.30, macawe ni tama subuh. Iya. Artinya, narekko meloki maccinrolai Nabitta, yolona pa iyaro. Kira-kira tette siaga? Tette 4. Iya. Engka tau tette 3 noto. Massempajang aga koro? Massempajang penni. Massempajang tahajud, alhamdulillah. Iya. Kalau kita tidak bisa lakukan itu, minimal ya. Narekko motoki tette 4, wedding mopi malampe sempajang tahajudta. Tapasisambungi matu subutta. Nasaba itu narekko motoki mele, ternyata pale engka tau massempajang tahajud. Tapi narekko pole massempajang tahajud, matinroi. Sisenna moto ele mani. Jaji sempajang penninna sala sempajang subuhna, de to na cocok ya. Engka to jaji sempajang tahajudna. Tapi sisenna lettu kantoro'na matinroi. Magi cakkaruddui, de to na cocok ya. Mele moto massempajang penni, tette 2, tette 3. Tapi narekko wettu ajjamangngi matinroi. Wettu abbalukengngi de nabbalu, wettu aggalungengngi de nagalung, de to na cocok ya. De na cocok. Artinya, ternyata engka tau napatuju sunnana, sala wajibna. Ya. Paling bagus, paling bagus ipatuju manengngi. Kalaupun tidak bisa, ayenai. Tabe, narekko engka to pabbere jamaah subuh, insyaallah jaji sempajang tahajudna itu. Jadi tabe di maneng ki hadir, makanja tu narekko ipasideppe iyaro. Jaji sempajang tahajudta, jaji to sempajang subuhta. Jadi kira-kira makkekkue, narekko motoki tette 4, jaji sempajang tahajudta, jaji to sempajang subuhta. Jamaah dimuliakan Allah, ternyata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita bahwa engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala bagi umatku yang cepat bangun. Jadi nigi-nigi to mele moto, engka barakka ikutu. Al barakatu fil bukuri, naseng Nabitta. Naiya barakkai nataro Puang Allah Ta'ala okko akkele-elena tau moto. Saya biasa sampaikan ini. Narekko engka tau makunru-kunru dalle'na, mele laloki moto. Insyaallah. Iya. Apalagi engka sikkiri makanja ladde ibaca itu sebelum subuh. Narampe Puang Allah Ta'ala ko Korangnge. Makkeda engka tokko lino ye, tuo mopi, masih hidup, masih bernyawa, masih berjalan, masih makan. Tapi ternyata iteppuko Puang Allah Ta'ala, yena tauwe tanra-tanra toli suruga ye. Bu, meloki kira-kira depa na to mate iteppuni makkeda tama suruga? Meloki. Tapi kok iya? Iya, luar biasa ini. Ada lima di dalam Al-Quran, engka lima. Aja narampe maneng ero, ciddeng yolo. Iku rampe maneng, lettuki subuh. Iya. Siddina. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? As-sabirina, was-sadiqina, wal qanitina, wal munfikina, wal mustaghfirina bil ashar. Siddina iya. Agero, narekko engka tau yolona subuh, perbanyak istighfar. Napamegewi istighfarna. Tessamo yaseng istighfar. Astagfirullah. Nah, iyana riaseng istighfar. Melo addampeng. Meloki malampe-lampe. Astagfirullahal azim. Melo mopi malampe-lampe. Astagfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka mopa malampe? Mage ga? Namanya Sayyidul Istighfar. Punggawana istighfar. Luar biasa ini. Nigi-nigi to baca iye, punggawana istighfar, nabaca ku subuh, atau pura massempajang subuh, natakko mate purana, depa nassarana mate, engka memenni asenna ku suruga. Luar biasa ini. Pura massempajang assara, membaca Sayyidul Istighfar, naluru mate wenninna, engka memenni asenna ko suruga. Luar biasa ini. Bu, tapalani ro Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Malampe tongessa. Narapi ongkoe. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Istighfar ini nasaba mega rupanna, idi mani pilei. Jadi kanja'na tu okko agamata ye. Banyak pilihan. Yang tentunya, pene malampe-lampe mega to, mega to appalanna. Iko ponco-poncoi, makura-kura to appalanna. Ye. Pada mitu narekko tau, iko maloppo-loppoi matana-tana tau tu, iko madenni i, maringeng-ringeng timbanganna. Jadi istighfar ini, idi mani pilei, tega kira-kira makanja-kanja. Yang penting aja nakurang. Aja nakurang okkoro. Pega sekurang, nasingkai. Namo istighfar nasingka to. Pega nasingka istighfar. Astaga, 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 astaga. Degaga istighfar makkaro. Iya, tidak ada. Iya. Jadi minimal astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Aga bettuanna ro? Mello addampenga Puang. Mello addampenga kasi, taddampengenga Puang. Kenapa ini dibaca? Magi dibaca ya? Supaya napaccingi atitta. Hati ini, itu atitta ye, biasa macarepa. Narekko mitaki anu masalah, macarepa si atitta. Pegauki anu masalah, macarepa si. Pegauki, mappauki, makkitaki, maringkalingaki, wedding macarepa atitta. Pabbissana iyaro, sabunna iyaro, sampona atitta adalah istighfar. Luar biasa ini. Ye. Jamaah dimuliakan Allah. Dulu, karena ini istighfar ini banyak sekali, banyak sekali manfaatnya. Engka tau melo ladde kasi punna anak. Lama sekali sudah kawin. Metta ladde ni purana kawin. Degaga anakna. Bertanya kepada gurutta, aga kasi wedding ubaca-baca nawedding engka anakku? Satu jawabannya, perbanyak istighfar. Weh, kan jalan deh. Perbanyak saja istighfar. Perbanyak istighfar. Engka to makunru-kunru dalena, perbanyak istighfar. Apalagi yolona subuh. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Jadi yolona subuh ye, mari kita amalkan. Apalagi sekarang ini Menteri Pendidikan itu memberikan tujuh kebiasaan. Ini yang perlu seluruh anak di seluruh Indonesia supaya meleki moto idi ananae. Anak sekolah disuruh mele moto. Masalahnya adalah mega tau de nulle mele moto. Aga kira-kira passabarna? Bu, aga kira-kira passabarna? Biasa engka tau, engka anak marejjing mele moto. Aga kira-kira passabarna? Engka tau tanai, aga kira-kira? Makkedai, matengnge liwu, matengnge matinro. Ha, matengnge matinro. Jadi salah satu penyebabnya, narekko engka tau biasa makuttu moto mele, matengnge matinro. Jadi narekko meloki masija, masija moto, meleki matinro, kecuali malam ini, aja to matinro yolo. Ya. Nasaba engka tu wettu, de nawedding matinro tauwe. Tidak boleh orang tidur di situ. Ada saatnya tidak boleh orang tidur. Yeko magai? Nomoro seddi, de nawedding matinro tauwe. Monrinna subuh, tidak boleh orang tidur di situ. De nawedding tauwe matinro monrinna subuh, gangka menre sipasorompessi matanna essoe. Aga sabana? Nigi-nigi to napoji matinro ele. Magi makkero? Mappammanarengngi akasiasingeng. Narekko taleani nakasiasi, engka matu anakna manai. Makuttu, de namelo. Makuttu makkaloang. Taniasi alena, tania tona engka pona, turun gennya. Jadi aja lalo gaga matinro koro. Tidak boleh. Namo cakkarudduki perengi. Loki lari. Loki luppa ku saloe. Deto paga turun tu ya matinro. Luppa ku tapparengi. Deto gaga di. Ya. Agapi, de nawedding matinro tawe, monrinna sarae, lettu issa. Tidak boleh. Monrinna sarae, lettu issa. De nawedding matinro tekoro. Pemali. Nigi-nigi to pura sara, na matinro, lettu issa, matinro, mappammanarengi lasa ujangeng. Narekko tana lena ujangeng, engka matu anakna. Tana anakna, engka pona. Tidak boleh. Perengi koro. Pergantian matahari dari malam ke siang, subuh tadi, dan siang ke malam, de nawedding matinro tau. Tidak boleh. Makalle mete sadidi, makalale tu pappinadina tauwe. Biasa malasa ulu tauwe nekro. Mapeddi ulunna aga, mapeddi supe ulunna. Ya. Dan itu cikal bakal untuk orang bisa gila. Iya. Agapi. Jadi yang pertama pura subuh tidak boleh. Pura sara lettu isa tidak boleh. Yang ketiga, iku maccerama tauwe. Deto ga matinro. Jadi wisseng tia narekko matinro tauwe. Penre limanna matinroe. Itona je tu narekko maccarama tauwe. Makanja meto seddi matinro. Apalagi narekko jumai. Iku jumai tu pada metto narekko baru-baru matatta. Makanya sekarang ini saya sampaikan kepada mubalig teman-teman saya, iku makkatobbaki ku jumai, jangan ada yang panjang. Paling tinggi 15 menit. Ada saya share kepada teman-teman. Ini khutbah ini 7 menit. Tapi itu namanya makkatobba. Khutbah pertama 7 menit, khutbah kedua sampai 10 menit. Narekko naliwengi 10 menit itu, biasanya orang, biasanya tuh hening cipta nih. Hening cipta nih. Upana-upana hening cipta nih magani. Ai, macawe nih tuh. Bu, meloki tanrai makkeda narekko jokke majjuma lakketta matinro. Meloki tanrai. Narekko pole majjuma tanai. Bapak sayang, niga to makkatobba onna ko masiji? Kada de wiccengngi. Pertanyaan kedua, aga napo pakkatobbae? Iku dua pertanyaan ye tatanai, na de gaga najawab, pole matinro itu. Pole matinro ko masiji itu. Pole mi sanre ko masiji e nadde. Ye. Dan pernah terjadi, Pak. Ini fakta ini. Engka tau persis ini. Ada masjid di satu kampung itu. Pas di sini. Aliri kiri yang di sini. Ah, di situ dia sandar. Onro memme'na tinrona, kamo pakkamo de nengkalingai. De nengkalingai tekkamo. Mabbere sellengi tauwe, matinro mopi. Lisuni tau, de nagaga tau, matinro mopi. Sisenna paseddi tasseleng, "He, tegi lo tauwe?" Akkeda tauwe, "Ale tinromu." Jadi bahaya ladde tu narekko loi masiji tauwe sanrei. Iko majjumai, iko mammoloi sanre muki. De marigaga. Silakan sandar. Magai, engka metto to, Pak, sanre pa najaji. Iko magai, kepala lima ke atas. Iko kepala lima ke atas tu, mengerti mani. De nulle makanja sempajanna, de nulle makanja rokona, mengerti mani. Magai, 50 ke atas. Engka sabakku, Pak. Kadeka, itu yang narekko massempajang tu perhatikan. Magi tau iye. Iya ku roko i cedde bawang, cedde bawang kedona. De nulle makanja rokona. Lisanna pura massempajang, utanai sama sahabat ka. Kada sahabat, de' garo nawedding ipassa-passa roko. Makkeda, "Ba, biasa mo naseng upassa, tapi monyi pakkitakku. Maridi pakkitakku upassai." Makkeda, "Kassega memeng ni umurutta makkekkoe?" Makkeda, "Macaweni 70." Kadeka, "Aja na tapassai." Ya. Makkeda Puang Allah Taala ko korangngi, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Nigi-nigi to malampe sunge'na, mettani tuo, nakurangi Puang Allah Taala ancajingetta. Jadi, penekki to mega tuo, metta tuo, malampe umurutta, pene makurang anyameng-nyamengetta. Pada makurang. Jadi, di mana ki ada yang sudah kepala lima ini, kepala enam, alhamdulillah. Magai malampeni tu umurutta. Ye, malampeni. Dena na to mate malolo. Hadirin jamaah maulid yang dimuliakan Allah. Jadi, sunnah Nabi yang pertama ini, narekko meloki palembangi, silakan cepat bangun. Masijaki moto. Narekko bunga motoki, engka tu baca-baca. Napagurang Nabitta iya. Agi baca narekko bunga motoki? Alhamdulillah. Iya. Narekko bunga motoki, aja gaga warekkada bunga ipau, yattekeng naleppaki lila kecuali kalimat alhamdulillah. Mage? Kalimat alhamdulillah ini adalah kalimat pertama yang diucapkan Nabi Adam, manusia pertama di dunia. Pangulutta Nabi Adam, de gaga warekkada kaminang boyola napau, ri wettunna werrungi nyawa, kecuali alhamdulillah. Iyanaro ipau lettu makkekkuewe. Makanya narekko bunga motoki aja gaga tapoyolo, alhamdulillah. Magai? Makkeda Nabitta, bennengnge, bennengnge. Lino lollo lise di tangan kiri kita ini, di tangan kanan kalimat alhamdulillah ini, laipasitimbangi lino lollo lise dengan kalimat alhamdulillah, matane alhamdulillah. Matanei alhamdulillah. Maringangi lino. Begitu beratnya ini timbangannya alhamdulillah. Makanya makkeda Nabitta, "Kalimatani khafifatani fil lisan wa thaqilatani fil mizan." Engka dua kalimat maladde maringang laiteppu, de namarejjing ipau, tapi angkana sungguh luar biasa beratnya. Kalimat apa itu? Subhanallah walhamdulillah. Makanya tabe, tungke-tungke engka pura ijama. Puraki matinro, puraki manre, puraki teme, puraki minung, aja gaga tapau kecuali kalimat alhamdulillah. Syekh Al-Mutawalli Asy-Sya'rawi, seorang ulama besar, yang banyak sekali karangannya. Nigi-nigi tau narekko minungi, ya, narekko minungi, narekko minungi, Bismillahirrahmanirrahim, nappa minung siteggo atau dua teggo, kemudian napaccappu, natutup dengan alhamdulillah, tama wai, alhamdulillah, minusi, Bismillahirrahmanirrahim, nappa natutusi, alhamdulillah, minusi, Bismillahirrahmanirrahim, natutusi, alhamdulillah. Selalu begitu. Aga naseng gurutta, selama tinggal ini air, selama monro ro wai ko takkalena, najagaiki Puang Allah Ta'ala pegau dosa. Namparengngi Puang Allah Ta'ala narekko pegauki dosa. Madosa matatta, nampareng Puang Allah Ta'ala. Madosa matatta. Ajeta madosa, madosa ajeta. Namparengngi Puang Allah Ta'ala. Engka pakkampareng ro. Begitu khasiatnya narekko engka tau minungi Bismillahirrahmanirrahim dengan alhamdulillah. Dan ternyata, Pak, narekko taparattei, engka mampareng ero. Pole laleng ero. Namparengngi Puang Allah Ta'ala. Namparengngi Puang Allah Ta'ala. Makkitaki anu masalah, jokkaki engka ero niat-niatta masalah. Langsung namparengngi Puang Allah Ta'ala. Selama tinggal air itu, Monro ruwaiye ko takkaleta. Jadi kanja'na tu narekko engka anre. Sama dengan narekko meloki manre. Meloki manre nanre. Apapun yang kita mau makan, tapammulai bismillah dengan alhamdulillah. Jamaah dimuliakan Allah. Poleki WC we. Poleki WC we. Ketika keluar, messuki pole ki WC we. Narekko melo-melo taccori sunnana Nabitta, aja lalo ketika keluar dari WC, langsung kita membaca alhamdulillah. Sebenarnya, Pak Bu, malampe iro baca-bacana, tapi inaro singkae, malomoe. Inaro tapau ro, alhamdulillah. Magi na to makkeda alhamdulillah, narekko puraki teme, puraki jambang. Nasaba nigi-nigi tau narekko pura mappalalo hajja, nabaca alhamdulillah, insyaallah simata makanja itu. Simata makanja lancar ero bagai, lancari. Tuli makanja ero lancar ero pengeluaranna ro. Karena salah satu penyakit, salah satu penyakit, apalagi narekko tuani, macuani, narekko de lancar temeta. Aga ji asenna narekko de lancar teme? Aga tasai ko manye? Narekko engka tau teme de lancar temena. Teme ta cedde-cedde. Cawa-cawa ngadi. Biasa engka tau namo massemmemi messu to. Mattengngangi massempajang na barassingeng, messu si. Magi kira-kira nakkoro? Tuli melo messu ro gengiro. Biasa engka makkoro. Tabe, biasa engka makkoro. Yang kepala-kepala lima ke atas, kepala-kepala enam. Biasa tu ke makkoro, ini melo lancar. Magi, dena na makanja kare'na. Malogani kare'na. Malogani. Pekko kan narekko massempajang makkoro? Mattengngangi massempajang. Mattengngangi massempajang barassingeng. Messu ro gengiro. Manessamo makkeda messui. Magani kira-kira ko makkoro? Ah, ini masuk dalam pembahasan fikih. Narekko engka tomatoakku makkoro, iyepa to majjenne narekko tamai sempajangnge. Iyepa na to majjenne narekko tamai sempajangnge. Assalabani tauwe massempajangngi. Magi engka lasata. Engka lasata. Iye. Narekko meloki massempajang, tapakanjaki dukkuna. Bungkus itu. Ya. Narekko makkunrai, pakeki pengaman. Iya. Mattengngangi massempajang, messugangnge, de namarigaga. Magi, usur namanya. Dalam agama kita ini ada namanya usur. Engka rukhsah nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Ada keringanan bagi orang yang memiliki seperti itu. Magi, sudah penyakit. Iya. Biasa engka anak-anak, nacawa-cawa kasi tomatoanna makkaro. Nacawa-cawa toli cawa mitai. Iko barassingeng messusi toli cawai. Hehehehe. Tanyemmui matu narekko matoako makkutokoro. Jadi tabi di nanae aja lalo tacawa-cawai tomatoatta. Engka tomatoa kasi jokka keppanni, dena naitai narekko anu macawai, dena naitai, tajemmui. Matu narekko matoaki makkutokiro. Itu sudah hukum alam itu. Sudah hukum alam. Pede matoa tauwe, pede nakurangi Puang Allah Ta'ala ancajingetta, nakurangi pakkitatta, nakurangi parengkalingatta, nakurangi parengngerratta, nakurangi mana Puang Allah Ta'ala. Ketika kita sudah tua. Ye. Ya, punya anak-anak kadepa. Ye. Itu nancaji masalah, narekko malolo mopi umuruna tauwe, nangkani ro lasaero. Ah. Mancaji masalah ya, problem itu. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan resep semua ini. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi narekko bunga motoki, aja gaga lapana tateppu kecuali kalimat alhamdulillah. Barakah ya. Nigi-nigi teppoi ye pertama kali narekko bunga motoi, narekko bunga moto, insyaallah selama perjalanan waktu itu, selama perjalanan waktunya, Allah akan mudahkan seluruh urusannya sampai dia kembali nanti tidur. Masalahnya ya gagaye, biasa yallupai. Biasa yallupai. Pappagurunna to gamata, narekko bunga paseddingi, aja langsungki moto. Pakanjaki lo paringeratta. Kalaupun kita bangun, duduk dulu. Tudang yolo, pakanjaki paringeratta. Jangan langsung berdiri. Ternyata narekko engka tau bunga moto, langsung berdiri, itu resikonya berat. Biasa tauwe narekko depa namakanja paringeranna, langsung moto, okkoni tu biasa tauwe, biasa engka nakenna stroke koro tauwe. Depa namakanja paringeranna, tama WC we, buang ku WC we. Ah, itu berat resikonya. Pakanjaki yolo. Pappaguru Nabitta, kalau baru-baru ki bangun, pakanjaki yolo paringeratta. Baca ini, alhamdulillah. Engka tau makkeda maponco ero melo ka tambai-tambai, tatambaiwi. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Tabe, tomatoa engka hadir. Narekko tomatoa riolo, narekko tomatoa riolo, narekko bunga pasedding itu pasti napakanjaki. Magi napakanjaki? Napakanjaki nappase'na yolo. Nappase oranena, nappase makkunrena. Pake-pake to riolo iyaro. Ye. Napake to riolo mammusu. Ye. Napake to mammusu riolo. Magi pake-pake to riolo iyaro. Aganna moto, makkunre atau orane. Ye. Napake tau iyaro. Jamaah dimuliakan Allah. Makanja pi matu nisseng alena. Makko matu melo kajajang. Kanjana tu terolota tu, pake-pakena. Iya. Pura iyaro, baru kita engka to pake-pake tabe. Ye pake-pake ye, tapake narekko bunga motoki. Bu, tapakkuli mata. Ye. Narekko bunga motoki, pakkuli mata. Baru tasappuru arota, iko bunga motoki. Sappurui. Tabaca makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha zahrak wa rafa'na laka dzikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab." Narekko bunga moto ki, sappuri. Aga gunana ya? Aga gunana ya? Itu pake-pake. Sarekkuammengngi perjalanan sebentar itu, perjalanan waktu kita ke depan, 24 jam ke depan, sininna urusatta, apapun yang kita rencanakan, engka melo tapegau, insya Allah semuanya akan dimudahkan. Malomo lo masiji, malomo lo mabbere jama, magampang sedding mangaji, magampang lo massappa-sappa dalle. Semuanya dimudahkan dengan keberkahan ini. Barakah ini luar biasa. Iya. Nasaba engka tu tau makuttu metto. Macawe bolana ko masiji, tapi de nalo mabbere jama. Nengkalinga te pabbang, de nalo mabbere jama. Engka gurutta, punggawana tasbih, Haji Sarudin Tayyib. Beliau mengatakan, narekko engka tau nengkalinga pabbangnge, na de nalo mabbere jama, atau macawe bolana ko masiji, na de nalo mabbere jama, aga napa gurutta? Rogiko. Rogiko. De nagaga pada aroginna, rogi ladde. Magi na rogi? Nengkalinga pabbangnge, nengkalinga tauwe mappassempajang ko masiji, de nalo masiji, macawe bolana, de nalo masiji, rogiko. Ada negeri. Kenapa rugi? Karena banyak orang jauh rumahnya dari masjid, sempat ke masjid. Luar biasa ini. Jamaah dimuliakan Allah. Dan itu yang dicontohkan Nabi. Contohna Nabitta, ya. Narekko meloki contoh Nabitta, gantungkan hati di masjid. Cintai masjid, cintai berjamaah. Bu, Bu, de to gaga to maccangi lo mabberjamaah? De to gaga. Ternyata sekarang ini engka aliran, engka paham, naccangi makkunrai lo mabberjamaah. Biasanya tengkalinga ro. Biasa ni. Tabe, lupa lettukangngi. Iyaro makkunrai sitongeng-tongenna, makanja metto ko bolana mabbere jama. Okkoni bolata mabbere jama idi makkunraie. Okkoni bolata. Dengan syarat, engka sarana. Iyaro makkunraie wedding de nalo mabbere jama okko masiji. Narekko de metto nengka nassu okko bolana. De nengka nalo bottingnge. De nengka nalo pasae. De nengka nalo maccera ana. De nengka nassu pole ko bolana. Okkoi bolana toli monro. Aja na tolo masiji. Aja na. Magi. De metto nengka tassu. Masalahnya adalah, nattiangngi makkuda lo mabbere jama, padahal makkunrai lo mappasa, makkunrai lo bottingnge, makkunrai lo galungnge. He. Kaka mega makkunrai lo galungnge. He. Engka iya, Pak, pada metto ranewe, alena lo maggalung, makkunrai. Pekko carana ye callo masiji, na makkunrai lo mappasa. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi di mana makkunrai itu? Tidak ada larangan. Wedding mo jaji, dulu itu memang dilarang. Wettunna Nabitta, wettunna mega pacodi-codi. Engka situ teddeng, teddeng itu. Pacodi-codi itu. Aja namo lo masiji, magi. Pacodi-codi tauwe. Mega to teddeng. Issa makkeda tegi monro, niga tau teddeng bawang mi. Tabe, Bu. Okko mai Limpo ri Lawe, okko mai Tancung Pore. Biasa engka to codi-codi ko mai. Biasa. Biasa engka pacodi-codi ko mai. Tempat teddeng bawang mi. Biasa. De gaga. De to gaga to. Waktu perang. Aja na, waktu perangi. Tapi narekko amammui, amammui tidak larangan. Ye. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi ramaikan masjid. Nabi sallallahu alaihi wasallam de nengka nirita sempajanna perluna okko bolana. Selalu di masjid. Selalu di masjid. Makanya di mana yang hadir? Pada ye. Ye ko makkua matu ruana ko subuh ye. Kira-kira matu ko subuh makko toga ruana? Eko engka masiji, Pak, Bu, eko engka masiji. Maruang ku subui, makkeda mena, mega barakka okkoe. Nasaba Nabitta makkeda, "Al barakatu fil bukuri." Ye. Itu Puang Allah Ta'ala, itu Puang Allah Ta'ala. Narekko melo paturungi paccalanna, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inni la ahammun bi ahlil ardi azaba." Meloka panurungi paccalakku ko siddi kampong. Tapi, weh, de najaji. Magi na najaji? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wita masiji, mega to mabbere jama." Agapi, okkoro kampongnge, mega to moto mele istighfar. Elo nangi. Ternyata narekko mega to moto istighfar sebelum subuh, mega to mabbere jama ko masiji, ditambah lagi satu. Sipoji-poji koro kampongnge tauwe. Sipoji-poji tauwe. Degaga to sibacci-bacci koro, we, kanja poko. Situlu-tulu, sipammase-mase, siama amo pabbanue. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Saraftu zalika anhum." De najaji lau cala. De najaji. Jadi itu Puang Allah Ta'ala, narekko engka mui tellue, mega to istighfar mello addampa yolona subuh, maroa bere jamae, agapi, sipoji-poji tauwe koro, sipammase-mase, situlu-tulu tauwe. Insyaallah, de napanurungi Puang Allah Ta'ala paccalana kutu. De napanurung Puang Allah Ta'ala. Makanya di mana engka diri, okko mai di kampung tae, Tancung Pore e, Lipong ri Lawe, Belawa ye, ramaikan masjid. Iya. Ramaikan masjid. Apalagi ini ada namanya salat duha. Tabe, Bu, tabe ya. Narekko engka tau, naseng Nabitta, "Man shallal ghadata," nigi-nigi tau massempajang subuh mabbere jama, "Summa qada," Nainappa pura massempajang subuh, wih, de nalisu bolana. Monro tudang-tudang, yazkurunallaha, maddampe-rampe ku Puang Allah Ta'ala, hatta tatlu'a syamsu, lettu menre matanna essoe. Lettu mompo matanna essoe menre. Tsumma shalla rak'ataini, nainappa massempajang dua rakang. Maka Nabitta, narekko engka to makkaro, massempajang subuh berjamaah, de nalisu bolana, monro ko masiji, lettu mompo matanna essoe, nainappa massempajang dua rakang. Maka Nabitta, ye tauwe lolongengngi haji, umrah, umrah, haji, haji, umrah, sempurna, sempurna, sempurna. Bu, Bu, meloki haji baja? Aga je baja ro? Kammisi baja di? Juma sangadi. Aja mo nassesso. Aja mo, iko de tullei. Satu kali sepekan lah. Iya. Loki massempajang subuh, aja talesi olo. Onroki tudang. Aga tapegau? Mengkalinga ga ceramah, mangaji-ngaji ga. Lettu mompo matanna essoe. Mompo matanna essoe. Sampai sipasorang pessi. Okkoni ro matu massempajangi dua rakang. Sempajang asana ero. Engka makkeda namanya salat isyraq namanya. Atau awal duha. Isyraq atau awal duha. Narekko napegau tau makkue, nalolongengngi appalang haji nalolongeng. Appalang umrah nalolongeng, haji umrah. Appalang haji umrah sempurna, naseng Nabitta. Lomo pa tu? Gampang pa tu? Degaga ongkoso'na. Daripada loki umrah makkekue, siaga je ongkosan umrah makkekue? Kalau 12 hari, 28 juta 800. Wengkalinga kura dua. 28 juta 800. Ada 30 juta yang bintang lima. Yang 15 hari sampai 35 juta. Kalau Ramadan full sampai 40 juta. Ada 50 juta. Weh, soli pa tu. Mau soli memang. Bu, narekko mega duita. Mega duita to? Narekko mega duita, anynyameng-nyamengi duita. Ini pesanku ini. Narekko mega duita, anynyameng-nyamengi duita. Anreki makanja-kanjae, elliki pakeang makanjae. Nasaba itu narekko makanja anrewe, makanja-kanja to sedding tama. Narekko makanja pakeangnge, makanja-kanja to sedding ipake. Narekko mega duita, mega duita. Enreki umrah, enreki haji, pilih plus. Magi, mega mo duita. Iya tosi, narekko degaga duita. Aga tosi tapegau, narekko degaga duita. Aja tapada to sogie. Aja to massipa to sogi narekko makurang duita. Aja to keinreng-inreng narekko degaga duita. Nasaba mega tau, mega tau, lawi tana mapaccingnge, nabalu galunna, nabalu darana, nabalu lakarana, nappa lao tana marajae, lao tana mapaccingnge, sisenna lisu tana mapaccing nalolongeng. Mapaccing manenni tanana. Dena gaga lakarana. Mapaccing manenni. Dena gaga. Magi nakkaro? Melo pada to sogie, na de gaga duina. Jadi tabe di maneng ke, aja lalo gaga umma'na Muhammad kenreng-inreng. Aja. Magi? Itu yasengnge inreng, siri kossoi. De tolle matinro kuwenniwi. De. De to gaga makkaro kumaie. De to gaga. Jangan ada pinjang-pinjang seperti itu baru naik, jangan. Jangan. Makanya di dalam Al-Quran, ye tomi nawajiki haji tauwe, narekko magai, "Man istata'a ilaihi sabila." Narekko engka maka. Jangan ada pinjang-pinjang. Aja. Tabe, uppanna engka tau mega inrenna, mega inrenna. De nulle matinro matanna tauwe. De nulle. Makanya Nabitta engka siddi orane, Pak. Lo massempajang subuh, wih, monro ko masiji. De nalisu bolana. Tapi de napada onnai, monro ko masiji cannunnu. Pada narekko engka mana masalahna. Kadda peru ko Nabitta. Niga senna ero tau ero? Namanya Abu Umamah. Bennengngi ku mai limpo riloe, Ambo Umamah senna. Ambo Umamah, tadampa narekko engka Ambo Umamah koe. Eh, Ambo Umamah, magi mucannunnu? Kada, "Ya Rasulullah, masirika lisu." Magi memeng masiri lisu? "Wih, ya Rasulullah, mega ladde kasi inrekku." Makkeda iya, "Dega missengngi, engka tu ibaca-baca. Engka ibaca-baca nawedding leppa inrengnge." Bu, meloki missengngi. Uppanna-panna ibaca iye, insyaallah. Namo mega inrenna tauwe, leppa inrenna. Yang penting tawajai. Makkeda Abu Umamah, "Ya Rasulullah, pagguruanna iro, agi baca?" Baca wekka tellu kuelei. Wekka tellu kuelei. Agi baca? Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani wa a'udzubika minal ajzi wal kasali wa a'udzubika minal bukhli wal jubni wa a'udzubika min galabatid daini wa qahrir rijal. Wekka siaga baca? Dibaca tiga kali. Matu narekko puraki massempajang assara, baca lagi tiga kali. Siuleng kemudian, wih, siruntu Nabitta, Ambo Umamah. Siruntui. Weh, dena nacannunnu, mencawa-cawa ni. Tabe bodi. Matanra tu tauwe narekko degaga inrenna. Matanra tu tau narekko mega duina, wissa tu ya narekko mega duina iye, mage, mencawa-cawa. Jadi ko engka tu tau mega duina tu macawa-cawa tu. Ya. Iya mi narekko degaga duina, apa na salama. Tabe bapak-bapak e. Narekko degaga duina beneta matanra ladde tu. Denna melo macawa. Tapi narekko mega duina beneta, ih, macawa-cawa tu. Jadi tabe bapak-bapak e. Narekko meloki marennu beneta, tuli macawa-cawa, rajin mannasu, rajin massessa. Alengi aga? Alengi accana nana ini. Alengi dui. Alengi dui. Ye ko engka makkunrai massulapa appa tappana, alengi dui. Paja massulapa appa tappana, langsung macawa-cawa tu. Itu kaga makkunrai massulapa appa tappana koe. Alengi masija dui. Tabe, jamaah dimuliakan Allah. Apa yang terjadi? Wih, iya na Abu Umamah ini macawa-cawa ni. Magi macawa-cawa? Dena gaga inrekku ya Rasulullah. Leppa manenni. Leppa manenni. Engka siddi baca-baca ye, terakhir ini. Engka siddi baca-baca ye. Makkedai Pangulutta Ali, bennengngi engka tau pada loppona bulu Uhud, begitu banyaknya utangnya. Narekko nabaca ye, weddingngi nawalengi Puang Allah Taala dalle, nawedding leppa inrenna. Pak, mega kami bacana. Ini dibaca hari Jumat. Ye, tabaca ko Jumat ye. Wekka siagi baca, narekko makkunrai, nabaca wekka 70 ku warawengngi. Ku pore assara. Narekko orane, narekko pura majjuma, nabaca wekka 70. Agero, Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Jadi pakkoli-koli ro. Allahumma kfini, Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Ipakkoli-koli wekka 70, insyaallah benneng engka tau. Naseng Pangulutta Ali. Pada loppona bulu Uhud. Egana inrenna. Nawerengngi Puang Allah Taala dalle masagena. Nawedding leppa inretta. Ye. Jamaah yang dimuliakan Allah. Nabi datang ke dunia ini memberikan solusi kepada umatnya. Yang penting meloki laksanakangngi aga naseng Nabitta. Mabbere jamaki, meloki moto, tapakanjaki baca Koratta, makanjaki padatta rupa tau. Insya Allah, iyenaro laleng-laleng weddingngi mappoji ko Nabitta, nangakuiki Nabitta sebagai umatnya. Narekko nangakui Nabitta sebagai umatnya, maka insya Allah weddinni engka jaminan muttama surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah, saya kira iya sempat sampaikan pada malam hari ini, nasaba sitengngana 11. Mudah-mudahan apa yang sampaikan keberkahan kepada kita semua dan ada kepada diri saya pribadi. Saya tutup dengan kifaratul majelis. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.